สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le. Mehˍ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ nawˬ hui geh awˬ. Saˍ caˍ hkaˉ bon nawˬ geh awˬ laˬ-oˬ laˇ. A lo, mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ laˬ mawˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ k'oˆ leh heˍ laˇ ve law le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ le. Haꞈ jaˇ k'oˆ leh heˍ laˇ ve law k'oˆ ve yoˬ mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. Gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le, le gaˬ la peuˬ k'o, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ heˆ mehˍ le. Hk'e hk'e chehˇ leh naˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ. Saˍ caˍ hkaˉ bon ve nyi Laˇ huˍ yaˇ maˇ g'a mawˬ daꞈ ve mawˬ ve mehˍ le. Maˇ g'a mawˬ daꞈ ve kaꞈ laiˉ haˉ gaˬ-oˬ le, saˍ caˍ hkaˉ bon. Saˍ caˍ hkaˉ bon a, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Maˇ heˆ, heh ngeuˇ muiˬ caˇ ve awˬ lawn ca hiˇ ve ceˇ yawˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ ve chi awˬ hk'e meuˇ hk'aw teˇ chehˇ uiˍ la leh awˬ hk'e maˇ g'a tuꞈ hkanˍ jaw leh, hko ehˉ ceˇ ca te a nyi ve le, k'awꞈ la laˇ k'o dawˆ pehˍ laˇ ve hk'e le. Chi pa taw leh awˬ hk'e le, suh mehˍ le, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e yaˇ hu ve le. Yaˇ hu g'a ve, teˇ g'aˇ hu g'a htaˇ gaˬ k'o hk'aˬ ma, hk'aˬ ma ma le. Hkeuꞈ ve naˉ nyi le. Hk'aˬ ma hkeuꞈ ve, hk'aˬ ma tuꞈ ve le. Tcuh hk'awꞈ paˉ lehˬ nyiˇ shehˆ ha pa gaˬ-oˬ ve le, chi hk'e le ca te a nyi ve le. Hk'e k'o, suh le suh. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ hk'e awˬ yanˇ shu hk'e le teˇ nyi teˇ nyi maˇ taˇ ve pa taw leh, teˇ suhˉ teˇ pawˆ teˇ suhˉ law k'o hk'e teˇ nyi nyiˇ nyi kanˉ lawˬ jehˇ leh, kanˉ lawˬ jehˇ leh ca g'uiˇ te ve pa taw leh awˬ hk'e suhˍ naˍ riˍ hk'e k'awꞈ la ve le. Hk'e k'o aˉ hk'aw gaˬ la k'o hk'e hkui sheh g'a chiˇ maˇ gaˬ law le. Hk'e k'o ngaˬ dawˇ ve, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hk'e le yoˬ hehˉ le. Moˬ moˬ teˇ pawˆ kanˉ ca te ve, hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o kiˬ jaˇ ve naˉ, miˇ yaˇ hu cawˇ ve le. Awˬ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ cawˇ yehˬ kaꞈ hpaw la yoˬ te k'o hk'e kiˬ jaˇ. Hpu shi kaꞈ ca cawˇ, heh kanˉ kaꞈ te cawˇ hk'e te leh awˬ hk'e kiˬ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ hkehˍ te k'o g'aˇ peu-eˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi aˉ lehꞈ g'uiˬ maˇ ca keu maˇ hpehꞈ law mehˍ teˇ k'oˆ laˇ ve chaw teˇ pawˆ lehˬ le, chaw kaꞈ laˬ ve law le. Ca te nyi leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o hk'e maˇ g'a tawˆ la ve hk'e nawˬ hui htaꞈ baˬ laˇ ve mehˍ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ haꞈ lu diˬ jaˇ leh awˬ hk'e haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ leh awˬ hk'e teˇ haˉ yaˇ chehˇ pa taw leh baˬ kaꞈ baˬ maˇ haˆ le. A ma te le k'oˆ k'o hk'e teˇ nyi le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve g'a mawˬ leh hk'e awˬ g'aˇ g'a chehˇ ve mehˍ le. Hk'e kaꞈ ngaˬ kaꞈ teˇ ceuˬ le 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 teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ca te nyi ve mehˍ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o hk'e hko kaꞈ te nyi le. Aˉ k'aˉ aˉ ji k'o a pi te caˍ laˇ leh co awˬ hkuꞈ hk'aw heh chiˉ nehˉ vuiˬ ve le. Hk'e k'o co kaꞈ ca te iˉ shiˍ kaꞈ te nyi, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te nyi ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o te k'ai jaw ve teˇ hpaˍ law k'o hk'e awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ mawˬ le. Teˇ nyi ngaˬ iˉ shiˍ nawˬ laˇ k'o le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ fan club le, FC teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Iˉ shiˍ shaˉ caˇ la k'o leh le teˇ poˬ lehˬ le saˍ ca kaˇ bu a. Teˇ nyi iˉ shiˍ nawˬ a laˇ k'o naˉ le, g'a caˇ teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, g'a caˇ, teˇ nyi k'o le, g'a caˇ paˍ teˇ hpaˍ k'o hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e te leh a, chi teˇ hkui teˇ ceuˬ dawˇ nyi chehˇ sheˍ ve mehˍ le, teˇ ceuˬ dawˇ nyi chehˇ ve a. Co kaˬ lo chi k'awꞈ nyi nyi leh awˬ ti kanˉ hiˇ kuiˬ te k'o daꞈ law le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ kanˉ hpawˇ ve maˍ piˇ ve le. Hk'e k'o hk'e cuˇ yiˍ piˇ ve awˬ ti te k'o daꞈ law leh ceuˬ laiˉ yaꞈ. Tawˇ pa law k'o hk'e iˉ shiˍ caˇ ve hiˇ ve laˇ maˇ heˆ leh awˬ hk'e piˍ paˍ hu ve awˬ ti kaꞈ le, piˉ bon lo hu ve oˇ hk'e ve naˉ. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e a ciˉ law sheˍ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e dawˇ ve dawˇ hk'aˇ teh ve laiˉ ceuˬ hk'e te leh a, teˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ te gaˇ ve awˬ hk'e hk'oˆ nawˬ na tehꞈ k'oˆ ve le. A shu teˇ co-e ngaˬ hui jawˇmawˇ htaiˍ hk'aˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le เศรษฐกิจพอเพียง yawˇ ve hk'aˬ hk'e te ve oˇ ve kanˉ hiˇ kuiˬ oˇ ve kaꞈ teˇ maˬ dawˇ nyi chehˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ k'aw chehˇ a pa taw leh hk'e, co awˬ tcuhˉ ca te k'o chaw k'awꞈ tawˆ la maˇ gaˬ mehˍ le teˇ g'aˇ le le. Lawˬ hkawˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, Teˇ haˉ le le nawˬ hui mawˬ daꞈ g'a tuˬ kaꞈ cuˇ caˆ mehˍ laˇ. K'o hk'e iˉ shiˍ te peuˬ laˇ k'o hk'e a ciˉ hkeh la heˆ le. Maˇ heˆ leh a ciˉ k'awꞈ hkuiꞈ jaˇ tuˬ na maˇ shiˍ le. Awˬ bon g'a hk'e kaꞈ teˇ haˉ le le na hk'a bon, saˍ ma na hk'a bon kaꞈ tawˆ la leh hk'e nawˬ hui htaꞈ meuˇ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ chehˇ a le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ mawˬ naˉ. Ngaˬ kaꞈ Facebook hk'aw suh zuhꞈ e te nyi a te ve kaꞈ zuhꞈ e law le maˇ nawˇ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ha lehˬ jaˇ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon na hkaˇ bon teˇ geh meuˇ a leh le, g'a yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw, caˬ hkaˇ bon laˬ leh nawˬ kaꞈ ha lehˬ le, ha lehˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o teˇ g'aˇ tiˉ naꞈ uˉ te chaw maw te ve chi heh tehꞈ jaˇ law mehˍ saˍ caˬ hkaˇ bon. Aˬ miˉ htaˇ k'o nawˇ daꞈ maˇ nawˇ daꞈ te leh awˬ teˇ k'awˇ naˍ riˍ 20 gaˬ k'o te chehˇ mawˬ le. Oˇ ve te ve ngaˬ chaw yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn k'aoˍ maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve k'oˆ ma ngaˬ chi teˇ hkui yawˇ hk'aˆ te chehˇ ve le, yawˇ hk'aˆ te leh awˬ to haꞈ shaˉ chehˇ ve naˉ le. Naˆ tsuhˇ yawˬ teˇ hkui teˇ hkui maˇ k'ai gaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e te leh awˬ g'aˇ cawˬ leh yawˇ hk'aˆ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo huiˍ jaˇ le zuhꞈ muiˉ k'ai law mawˬ. K'awꞈ k'awꞈ jaw le. Nawˬ hk'e k'o, nawˬ te nyi leh awˬ g'aˇ cawˬ mawˬ law k'o, teˇ pawˆ video clip teˇ pawˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ htawnˍ a leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ te maˍ piˇ k'o, daꞈ a htoꞈ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, teˇ g'aˇ g'aˇ k'o nawˬ hk'e le ca hpehꞈ chehˇ ve cawˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ nyi a te chehˇ ve chi awˬ hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ law k'o, hk'a dehꞈ zuhˆ te le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ, awˬ lawn maˍ piˇ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o le ngaˬ kaꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve le. Awˬ to kaꞈ maˇ g'a chu jaˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ cuˇ caˇ leh le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le tawˍ daꞈ g'aˇ k'ai tuˬ ngaˬ kaꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve le. Htaˇ te kaꞈ hpehꞈ a, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to a k'aw lawˉ g'a nyi a shaˉ ve ngaˬ hui chi awˬ hk'e kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve ceˇ le. Kanˉ g'aˇ hteꞈ te leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te ve. Yaꞈ hk'aˇ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ maˇ te law ceˇ. Hk'e kanˉ g'aˇ hteꞈ te g'aˇ hteꞈ te g'aˇ hteꞈ te leh 10 hk'awꞈ hk'e 20 hk'awꞈ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hpu teˇ dehꞈ g'awˆ teh g'a law k'o hk'e ngaˬ hui awˬ suhˍ naˍ gawˬ ve hk'e k'awꞈ hpehꞈ la ve. Oˇ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ ngaˬ hui hpu ciˉ g'awˆ teh teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ leh awˬ hk'e chehˇ sha cawˬ sha tuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ te law te chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui kanˉ te te jaˇ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ law k'oˆ chehˇ ve. K'oˆ gaˇ ve yoˬ. Neˇ hui ca g'a ve hpu chaw le naˆ tsuhˇ yawˬ awˬ hk'aw lo taˇ ca yehˇ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui le ca g'a taˍ ve hpu shi chaw le guˇ e ve caˇ tuˬ meh leh vuiˬ caˇ tuˬ awˬ pon yehˇ le hpu ca g'a leh naˆ tsuhˇ yawˬ awˬ pon yehˇ suhˍ mehˍ. Chi ma ma ca g'a kaꞈ leh meuˇ gaˬ k'o maˇ g'a caˉ k'o kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui kanˉ te ve maˇ k'oˆ, awˬ ma te maˇ k'oˆ naˉ hk'e k'o te leh awˬ hk'e hehˉ tehꞈ lawˬ lawˬ tiˉ k'o taˇ te naˉ le ngaˬ hui awˬ moˍ moˍ teˇ pawˆ g'a te ve pa taw te te nyi ve naˉ hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui kaꞈ shiˍ awˬ le meuˇ hk'aw chehˇ a ve k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ pon g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ chi awˬ hk'aˬ ma ma hkeuꞈ leh awˬ hk'e te laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui lehˬ awˬ pa e hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ na g'a mehˍ le. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, awˉ lawˉ peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le taˍ uiˍ yawˆ yan leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. สวัสดีครับ le laiˉ haˉ maˇ g'a te leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le htaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve teˇ kaˬ le le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ naˉ YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ ngaˬ awˬ le Laˇ huˍ ma a gaˇ ma te taˍ ve yoˬ le. Htawˇ ngaˬ awˬ hk'e Laˇ huˍ shiˍ paˍ te mehˍ, Laˇ huˍ shiˍ paˍ le, Laˇ huˍ shiˍ k'o Laˇ huˍ shiˍ paˍ le. Le hk'e k'o, chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ teˇ รายการ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui nyiˇ hpawˇ teˇ geh le ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page naˉ, Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ yoˬ le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ e, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o ngaˬ hui YouTube hpawˇ lo le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ chaw paˇ awˬ kaˇ feu laˇ mehˍ le. Yoˬ mehˍ le, ngaˬ nyi a ceh taˇ k'oˆ ca le, na la na la kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ chi k'oˆ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o, Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ tcuhˉ tcuhˉ ehˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˇ a laˇ hpehꞈ ve naˉ. Ngaˬ hui ma chaw choˬ paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn le choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo yuˬ cuꞈ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ ve htaꞈ le k'aoˍ maˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hk'aˬ nyi nyi gaˬ-oˬ le saˍ teˇ hk'aˇ k'o, teˇ hkui teˇ dawˇ kaꞈ suhˉ peuˬ awˇ nyi k'awꞈ gaˬ-oˬ law le. Peuˬ ve yaꞈ nyi suhˉ peuˬ awˇ nyi peuˬ ve mehˍ le. Suhˉ peuˬ awˇ nyi taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ poˬ k'ai peuˬ ve yoˬ. A lo awˬ yanˇ chi vaiˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ le ngaˬ hui awˬ yanˇ chi vuiˬ hk'awꞈ kaꞈ maˇ g'a pa taw leh a shu yawˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ le le 24 naˍ riˍ cawˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hiˉ yuˬ le. Hk'a shuˍ g'a ve htaꞈ hk'a dehꞈ hiˉ yuˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ g'a ve awˬ hpfuhˇ leh awˬ yehˇ g'a ve awˬ bon maˇ shu daꞈ le teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ le. K'oˆ g'aˇ ve awˬ hk'e awˬ bon hk'a ceuˬ ceuˬ te yehˇ k'ai k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ hui teˇ nyi le shaˉ g'awˬ tawˆ g'awˬ loꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te leh awˬ bon g'a tuˬ ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ to kaꞈ awˬ bon hk'a leh g'a leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi shu po kaꞈ dawˇ nyi cawˇ ve law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi lehˬ le ngaˇ ha pa miˬ ha pa awˬ hk'aw lo 26 nyi gaˬ-oˬ mehˍ le. Naˍ riˍ awˬ yanˇ vaiˇ jaˇ ha pa peuˬ la hpawˇ k'awꞈ gaˬ-oˬ law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Htawˇ laˬ nyi k'oˆ ve chaw pa teh nyi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Maˇ heˆ awˬ le htawˇ laˬ, Laˇ huˍ ve le awˬ nyi awˬ haˉ g'aw ve hk'a shuˍ naˉ yaꞈ nyi awˬ pa teh nyi le htawˇ laˬ nyi k'oˆ la, pa teh k'oˆ la, pa teh k'oˆ naˍ, pa teh k'oˆ naˍ maˇ suhˍ le. Laˇ chi pa teh kaꞈ k'oˆ mawˬ le, pa teh kaꞈ k'oˆ mawˬ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ yaꞈ nyi awˬ htawˇ laˬ nyi k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ lehˬ 2022 hk'awꞈ la hk'awꞈ yoˬ. Hk'e k'o suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ naˉ le. 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi ve lehˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ chehˇ a leh ceuˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le, saˍ caˬ hkaˇ bon yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ laiˉ law gu veu laˇ ve yoˬ le, saˍ caˬ hkaˇ bon a. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ ngaˬ hui ve Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ maˇ g'a กดติดตาม heˆ ve law k'o le, g'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ le. กดติดตาม leh hk'e กดไลค์ g'a g'a te laˇ mehˍ le, กดไลค์ กดแชร์ g'a g'a k'awꞈ te le. Leuˉ leh kaꞈ le muiˬ keu suhˍ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ le. Muiˬ keu suhˍ ehˉ chi awˬ hk'e maˇ g'a piˇ laˇ jawˇ sheˍ ve law k'o, 75 maˬ chi awˬ hk'e piˇ laˇ hpehꞈ ve le. Peuˬ taˉ leh YouTube hpawˇ law k'o kaꞈ le co lo k'awꞈ ehˉ htaꞈ g'a ga hiˆ a laˇ le. Awˬ hkawˇ tawˆ ve awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, nawˬ hui geh awˬ teˇ pawˆ tiˉ nawˬ laˇ tuˬ naˉ le, co lo k'awꞈ ehˉ le. Awˬ hkawˇ hpaw k'o tiˉ le, ติดตาม ve hpehꞈ ve naˉ le, follow le oˇ ve kaꞈ le hk'e k'o g'a ga nyiˉ hpehꞈ a laˇ le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo lehˬ haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ lehˬ ga kaꞈ ga daꞈ puiˉ jaˇ mehˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hk'e ciˉ liˇ ca laˇ te paˍ te a leh le hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law gu taˍ ve yoˬ le hk'e k'o, hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ le hk'aˬ hk'e te leh mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai ve le naˍ saˍ caˬ hkaˇ bon le. Aˬ meh teˇ hkui chi ve awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh na k'ai tuˬ yoˬ le. K'awꞈ peuˬ taˉ k'o kaꞈ le a naˍ โควิด chi kaꞈ cawˬ chehˇ heˆ ve mehˍ le maˇ mehˇ heˆ le. Hk'e te leh yaꞈ hk'aˇ daꞈ la hpawˇ chehˇ oˬ naˉ le hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve le ngaˬ hui a naˍ faˍ ve htaꞈ peuˬ laˇ htaˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve hehnˇ jaˇ kiˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o daꞈ la oˬ ve htaꞈ pa taw le hkehˇ la oˬ ve naˉ le. Peuˬ taˉ k'o kaꞈ Ceˇ haiˇ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ kaꞈ a ciˉ lehˬ yuˬ leh hto laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ leh, nawˬ hui maˇ maˇ hto laˇ k'o yawˇ hui awˬ liꞈ maˇ shiˍ leh shu hkawˇ maˇ shiˍ leh, ca na kuiˬ maˇ cawˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ hui law na ve ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e k'o le hk'a dehꞈ g'a k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ naˉ le. Peuˬ taˉ k'o kaꞈ le, awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh le ngaˬ hui โทรศัพท์ yehˇ ve maˇ k'oˆ shu ve Facebook hk'aw loꞈ e ve awˬ hk'aw lo hkawˇ hpiˆ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Le chi teˇ hpaˍ awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Lehˬ le mvuhˬ g'awˆ caˇ ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ hk'e tehꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'aˬ hk'e te g'a ve awˬ lawn kaꞈ le. Oˇ ve awˬ hk'e nawˬ e a poˍ ehˉ kaꞈ hk'a mawˬ ve aˬ le. Le, le, hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve teˇ lawn awˬ lawn k'o le, zuhꞈ muiˉ k'a ve maˇ lawꞈ ve zuhꞈ maˇ bvuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai puiˉ ve le, aˬ meh teˇ hkui hk'aˬ hk'e jawˬ g'a ve le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve naˉ le. Chi teˇ hpaˍ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh hpehꞈ tawˆ la ve le, mawꞈ htaꞈ te veu laˇ leh chaw yaˇ htaꞈ laˬ ve le, ฝีดาษ k'oˆ ve chi awˬ hk'e shaˉ chu tawˆ behˍ ve, shaˉ chu tawˆ behˍ ve teˇ a naˍ hpehꞈ ve le. Teˇ ceuˬ yoˬ le. Awˬ suhˉ tawˆ behˍ ve k'o, shaˉ chu tawˆ ve hk'e le yoˬ le. Hk'e k'o chaw to nuˇ to shaˆ htaꞈ g'aˆ tawˆ ve hk'e le k'ai ve le, to nuˇ to shaˆ htaꞈ te caˇ te leh chaw yaˇ laˬ ve ceˇ. Hk'e k'o te k'o chaw yaˇ chaw chaw yaˇ kaꞈ teˇ pawˆ te caˇ k'awꞈ pehˇ daꞈ k'ai puiˉ ve ceˇ. Le chi ve awˬ, chi ve kaꞈ le aˬ meh teˇ hkui k'awꞈ k'awꞈ la leh na tuˬ yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ miˬ tcuhˉ hpawˇ le, miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ mvuhˇmiˬ taꞈ chi liˇ maˇ k'oˆ laˇ mvuhˇmiˬ pawˆ miˬ tcuhˉ hpaw k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hkui k'awꞈ la leh naˆ le. Laiˉ chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ shaˍ chi hkuiˉ bon teˇ law k'awꞈ cawˬ sheˍ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน oˬ le teˇ pawˆ suhˉ k'awꞈ สำรวจ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, บัตรคนจน oˬ baꞈ yawˇ ve taˆ taˆ oˇ ve maˇ yehˇ oˬ ceˇ. Maˇ yehˇ leh a maˇ yehˇ tuˬ a mvuhˬ k'awꞈ la leh na hk'e tuˬ yoˬ le. Awˬ bon cawˬ ve tiˉ tiˉ yoˬ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le hk'e k'o hk'a leh na awˬ bon. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ yaꞈ meuˇ geuꞈ jaˇ law k'o hk'e, shawˉ naꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tu la le teˇ pawˆ k'awꞈ na tuˬ yoˬ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawn peu teˇ law teˇ geh lo awˬ lawn na k'ai tuˬ ve lehˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le shaˍ ca hkaˇ bon yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve le, mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai ve chi lehˬ le, nawˬ Vietnam mvuhˇmiˬ hpawˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ laˬ ve chaw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Gaˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nyi e ve law, yawˇ k'ai ve law le. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ tuˉ k'waꞈ tcuhˉ yaw la ve yoˬ. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน hpawˇ le, ระนอง พังงา ภูเก็ต ตรัง กระบี่ hpawˇ 40% ceˇ. Hk'e te a leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ 40% hk'a shuˍ yoˬ law. เพชรบุรี le ประจวบคีรีขันธ์ le ชุมพร le สุราษฎร์ธานี hpawˇ hk'a gaˬ naˉ le. Hk'e k'o mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ le, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh awˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ kaꞈ le, teˇ ha ve 30% taˍ leh 40% ceˇ. Kuˇ htiˆ hpawˇ a ciˉ lehˬ maˇ heˆ law shaˍ chi hkaˇ bon le maˇ awˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ la pawˆ teˇ laˬ ve law kuˇ htiˆ hpawˇ. Oˇ hk'e teˇ te pa taw le kaˇ hk'aˇ jaˇ ve, iˉ kaˆ htuꞈ ve le yaꞈ k'aw le kuˇ htiˆ chi le. Peuˬ a leh Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ leh teˇ taw hpawˇ hk'aˬ ma le naˍ, neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ, Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw k'o 20% hk'e ceh cawˬ ve law mehˍ le. 20% chi le hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ cawˬ taˍ ve le k'oˆ k'o le, nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le 20% behˬ hoˆ a ve lehˬ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ leh le จังหวัดตาก hpawˇ ceˇ shaˍ chi hkaˇ bon. Chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ a ciˉ yaw e ve le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, 26 nyi taˍ leh 30 nyi hk'a gaˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo naˉ, mvuhˇ yeˬ le 20% taˍ leh 40% ceh tiˉ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ha pa peuˬ teˇ nyi 31 nyi le, 31 nyi ngaˇ ha pa le hk'e te leh ha pa suhˉ teˇ nyi hkawꞈ ha pa awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la leh k'awꞈ laˬ maˇ tuˬ yoˬ ceˇ shaˍ chi hkaˇ bon. Teˇ ha ve a 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ. Le hk'e k'o, teˇ suhˉ a ciˉ yaw a k'o teˇ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ la law le chi kaꞈ daꞈ jaˇ le. Chi kaꞈ le, ngaˬ hui awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn naˉ, a ma te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn awˬ lawn hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, shaˍ chi hkaˇ bon, mvuhˇ cha maˇ lehˬ kaꞈ hpehꞈ aw laˇ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ kaꞈ hpehꞈ aw laˇ. Chaw yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le, tuˬ nuˇ tuˬ shaˆ suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ le, mvuhˇ cha htaꞈ kaꞈ loˍ, mvuhˇ yeˬ htaꞈ kaꞈ loˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ a yiˉ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ chi teˇ ha pa, ngaˇ ha pa taˍ leh hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ chaw, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ k'oˆ ma shaˍ chi hkaˇ bon. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o kaꞈ le, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la, iˉ kaˆ htuꞈ miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˆ ce la ve le. Kaˇ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve naˉ le. Yaꞈ k'aw haˉ k'aoˆ luˬ ve seˆ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ tuˬ le. Hk'e k'o kaꞈ le, mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'aˇ suh le, tuˬ nuˇ tuˬ shaˆ ehˉ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ a naˍ pfuhˇ veu laˇ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve law shaˍ chi hkaˇ bon. Puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve a naˍ maˇ k'oˆ faˆ chaꞈ le, hkui tzuhˆ ve a naˍ ceˇ. Le, faˆ chaꞈ pfuhˇ veu laˇ ve le chi kaꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shaˍ tiꞈ taˍ leh k'awꞈ faˍ taˍ cawˇ ve le, โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve le chi ve kaꞈ, tuˬ nuˇ tuˬ shaˆ htaꞈ te veu laˇ leh chaw yaˇ htaꞈ pehˉ laˬ ve le. Awˬ bon daꞈ heˆ ve lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo 22 mvuhˇmiˬ pehˉ daꞈ k'ai law ceˇ. Leh a naˍ le โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve chi hpehꞈ ve kaꞈ 300 g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ law ceˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo le. A lo pehˉ daꞈ ve kaꞈ k'oˆ a laˇ k'o le, k'ehˬ jaˇ awˬ lawn le maˇ mawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le. 22 mvuhˇmiˬ k'oˆ laˇ k'o lehˬ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ tuˉ k'o maˇ gaˬ la sheˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ gu hehˇ leh faˍ chehˇ ve teˇ a naˍ hpehꞈ ve ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o teˇ hkui mvuhˇmiˬ hpaw peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chaw loꞈ la ve kaꞈ le, awˬ laˬ g'aˇ hpaˆ gaˬ ceˇ hkehˉ chaw guˇ la ve shaˍ chi hkaˇ bon. Hk'e te laˇ k'o taˇ kaꞈ hpaw ciˉ daꞈ la ve le, g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ hkehˇ la tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ hk'aˇ suh paˇ laˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o gu hehˇ leh faˍ ve teˇ a naˍ naˉ chi teˇ hkui le. Maˇ g'a caˇ ve aꞈ kehˉ, maˇ g'a caˇ, maˇ g'a caˇ kaꞈ maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a caˇ leh awˬ hk'e neˉ hui kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ g'a law k'o awˬ hk'e, oˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, dawˇ haˍ gaˇ ve maˇ g'a hpfuhˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ faˍ puiˉ law k'o, shu k'oˆ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ te law k'o awˬ hk'e, luˬ ve shiˉ ve kaꞈ gaˬ la puiˉ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ hkoˆ โควิด k'oˆ laˇ k'o saˍ caˬ hkehˉ bon, chi teˇ hkui chaw le daꞈ la hpawˇ chehˇ oˬ. Teˇ nyi teˇ nyi pehˉ daꞈ ve ca la kaꞈ yawˇ la ve le. Hk'e k'o naˬ leh suh ve kaꞈ yawˇ la chehˇ ve le. Maˇ awˬ ve chaw naˆ tsuhˇ vaˇ sheˍ kaꞈ g'a juˇ maˇ awˬ lawn ceˇ, awˬ lawn teˇ g'oꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ g'a juˇ heꞈ ve chaw awˬ laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ ceˇ mehˍ. Teˇ g'oꞈ kaꞈ maˇ juˇ heꞈ ve kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi 26 nyi awˬ hk'aw lo le, a naˍ โควิด tehˆ g'a ve caˇ laˇ hk'aˬ hk'e ma cawˬ ve le, saˍ laꞈ caˬ hkehˉ bon yawˇ รายงาน laˇ piˇ le. Le hk'e k'o awˬ bon jaˇ le. Caˇ laˇ โควิด kaꞈ maˇ k'oˆ kaꞈ laiˉ haˉ gaˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ nyi nyi leh chiˆ kaꞈ k'ai le. Yawˇ jaˇ awˬ lawn mehˍ le, a suhˉ htaˇ kehˉ hk'e k'o hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui kanˉ te taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ ve teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e 41,424 g'aˇ ceh tiˉ tehˆ g'a taˍ ve law le. Chi ve awˬ hk'e RT-PCR teˇ moˍ yoˬ le. 41,424 g'aˇ yoˬ. Chi mehˍ le chi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'awꞈ loꞈ la ve chi maˇ k'oˆ a law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui January ha pa taˍ laˇ leh yaꞈ nyi 26 nyi le, May ha pa awˬ hk'aw lo gaˬ la ve chi awˬ hk'e 22,60239 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Chi ma gaˬ law 2 laˬ hpaˇ awˬ lawn hk'e k'o, k'awꞈ nyi nyi leh awˬ hk'e chaw suh ve kaꞈ caˇ laˇ kaꞈ yawˇ la law viˉ 37 g'aˇ dawˇ law jaˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e te leh teˇ nyi hk'aˬ hk'e teˇ nyi htaꞈ gaˬ la tuˬ leh naˍ, yaꞈ nyi lehˬ chaw suh ve maˇ cawˬ law mehˍ k'oˆ laˇ ve teˇ maˬ heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ve chaw yaˇ ca chehˇ la ve chaw teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ ca chehˇ la ve pa taw, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ le. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o, chaw suh ve chi hk'awꞈ caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e, 81,083 g'aˇ gaˬ law le. Chi ve a naˍ lonˉ chi ve htaꞈ pa taw le, naˍ beuˬ lonˉ naˉ โควิด 19 chi ve le. Hk'e k'o k'oˆ laˇ gaˬ k'o hk'e a laˬ hk'e teˇ meunˍ g'aˇ g'aˇ k'ai ve chi hk'awꞈ hpawˇ ceh tiˉ kaꞈ chaw hk'a caweh suhˍ maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ naˉ. Hk'e k'o saˍ caˬ hkaˇ bon le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve a le, Ceˇ haiˇ hpawˇ awˉ lawˉ k'ai saˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu chaw mawˇ teˇ hpaˍ Ceˇ haiˇ hpawˇ ve dawˇ law jaˇ law k'oˆ ma yawˇ hui law na ve naˉ le hk'aˬ htaˆ kaꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ k'ai saˍ le yaꞈ nyi cawˬ ve le. Hk'e k'o teˇ geh saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon รายงาน laˇ ve htaꞈ le teˇ geh na k'ai sheˍ le. Le, Ceˇ haiˇ awˬ kaꞈ nyi nyi k'o hk'e awˬ g'aˇ ciˉ cawˬ la law le. Yaꞈ nyi RT-PCR tehˆ g'a teˇ moˍ suhˍ g'aˇ cawˬ ve ceˇ, suhˍ g'aˇ ve chi awˬ hk'e Ceˇ haiˇ tehꞈ tehꞈ k'o hkawꞈ g'aˇ ceh tehˆ g'a ve law. Yaꞈ hk'aˇ taˍ caˇ vaꞈ k'awꞈ la ve kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o Ceˇ haiˇ hpawˇ chi hk'awꞈ RT-PCR tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ ve ca k'oˆ laˇ k'o 4643 g'aˇ ceh law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ hk'e k'awꞈ nyi nyi leh awˬ hk'e chaw suh ve teˇ k'o maˇ cawˬ law le. Hk'e k'o Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 60 g'aˇ hk'e cawˬ taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'a caweh maˇ sheˍ law 60 g'aˇ ceˇ le. Hk'e k'o ATK tehˆ g'a ve teˇ moˍ law k'o hk'e yaꞈ nyi awˬ hk'e yawˇ la awˬ lawn le cawˬ hpawˇ kaꞈ 550 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chaw suh ve maˇ cawˬ mawˬ le. Chi ve kaꞈ caˇ laˇ awˬ hk'aw lo le daꞈ ve sa taˇ yoˬ le. Daꞈ ve sa taˇ yoˬ mehˍ ceˇ. Hk'e le te laˇ law k'o hk'aˬ teˇ nyi naˍ maˇ sheˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ chaw suh ve maˇ cawˬ mehˍ, maˇ cawˬ law k'oˆ laˇ k'o ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ te le le kaꞈ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a shuˍ shuˍ le oˇ hk'e le g'a tuˬ ve aꞈ naˉ. Dawˇ law ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ tehˆ g'a ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ tcuhˉ k'oˆ maˍ piˇ heˆ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ATK tehˆ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le. อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo 166 g'aˇ tehˆ g'a ve law le. Hk'a caweh maˇ sheˍ ve mehˍ le. อำเภอเมือง chi awˬ hk'e a ciˉ ve a ciˉ k'ehˍ leh naˉ, meuˇ hk'awꞈ le. Hk'e k'o อำเภอแม่สาย 22 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Mehˍ tcuhˉ awˬ kaꞈ a ciˉ yaw la law k'awꞈ nyi nyi k'o le. Hk'e k'o แม่จัน 47 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o อำเภอพาน kaꞈ 26 g'aˇ, เวียงป่าเป้า 17 g'aˇ, แม่สรวย 20 g'aˇ, เชียงของ 38 g'aˇ, แม่ฟ้าหลวง 11 g'aˇ, เชียงแสน 11 g'aˇ, เวียงชัย maˇ cawˬ law mehˍ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, เวียงชัย maˇ cawˬ law. Hk'e k'o hk'e พญาเม็งราย 24 g'aˇ, เทิง 43 g'aˇ, เวียงแก่น 11 g'aˇ, แม่ลาว 29 g'aˇ, ป่าแดด 31 g'aˇ, เวียงเชียงรุ้ง 33 g'aˇ, ขุนตาล hkawꞈ g'aˇ leh ดอยหลวง kaꞈ hiˉ g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o, chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui nyi nyi leh, teˇ a hpuiˇ hpuiˇ maˇ cawˬ law le. Ngaˬ hui a ciˉ heh hpawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi nyi k'o, daꞈ la hpawˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, daꞈ ve sa taˇ, ha lehˬ tuˬ uiˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Le, hk'e k'o chi kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, hto laˇ ve le ceˇ haiˬ awˬ hk'aw lo ve naˉ, teˇ pawˆ ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le shaˍ ca hk'a beuꞈ a le. Ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui ceˇ maiˬ kaꞈ yawˇ la maˇ jaˇ-oˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ceˇ maiˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maiˬ ve chi awˬ hk'e 14 nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hk'e chaw naˬ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve teˇ hpaˍ caˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o 14 nyi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e le ngaˬ hui ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo RT-PCR tehˆ g'a ve teˇ moˍ chi 38 g'aˇ cawˬ law le. Teˇ nyi ve a k'o, tawˇ pa haˉ law k'o 14 nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve a le 38 g'aˇ ceh le a ciˉ yaw la awˬ lawn mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi PCR tehˆ g'a ve hpawˇ chaw teˇ g'aˇ suh law le. Chaw teˇ g'aˇ suh leh hk'e k'o chaw hk'a peu-eˬ suh ve chi awˬ hk'e 266 g'aˇ gaˬ law. Hk'e k'o, awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw loꞈ-e leh naˬ chehˇ ve, shiˉ ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e 18 g'aˇ cawˬ law. Hk'e te leh, nyiˇ ve teˇ moˍ le a ciˉ jaˇ ve teˇ moˍ naˉ, oˇ ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e ngaˇ g'aˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e PCR tehˆ g'a ve hk'e 38 g'aˇ naˉ, hk'e k'o ATK tehˆ g'a ve k'awꞈ nyi nyi law k'o kaꞈ, tcuhˉ lehˬ yaw la lo teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo chaꞈ liꞈ a law k'o, 1011 g'aˇ hk'e cawˬ ve law mehˍ le. 1011 g'aˇ hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e k'awꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ le ngaˬ hui ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e 33,000 leh awˬ hk'e 707 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo ve chi k'awꞈ hpawˇ ve naˉ ne le. Le chi kaꞈ, ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo ve kaꞈ g'a naˆ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shaˍ ca hk'a beuꞈ awˬ baˬ hpawˇ law k'o le chaw maˇ maˇ kuiˬ leh le, mvuhˇ haw tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ daꞈ kuiˬ awˬ te law k'o mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ le maˇ beh kaꞈ a hkawnˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ maˇ heˆ heˆ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui yawˇ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve le a naˬ โควิด chi a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve a naˬ k'oˆ ve naˉ, โรคประจำถิ่น k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw lo le dawˇ teh a ve chi suhˍ ha pa htaˇ loꞈ-e gaˬ tuˬ yoˬ dawˇ a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le a ciˉ k'awꞈ vaiˇ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. A ma te ve k'oˆ k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ yawˇ la maˇ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ la hpawˇ chehˇ-oˬ ve naˉ le shaˉ g'awˬ sha la-oˬ le. Teˇ nyi law k'o, le a naˬ chi kaꞈ tcuhˍ yehˇ a naˬ teˇ a naˬ laˬ laˬ ve mvuhˇmiˬ tawꞈ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ le, taˇ kaꞈ naˬ hk'aiˉ hpawˇ ca caˇ g'aꞈ caˇ hpawˇ le laiˉ hpawˇ kaꞈ daꞈ la hkehˇ la tuˬ yoˬ le shaˍ ca hk'a beuꞈ a le. Chaw kaꞈ tawˆ-e ve naˉ guˇ a laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ gu heh chehˇ awˬ lawn shaˍ ca hk'a beuꞈ gaˬ la tuˬ ve ha pa suhˉ teˇ nyi hkawꞈ ha pa htaˇ law k'o le, mehˍ sehˉ cuˬ kaꞈ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ. K'awꞈ te a leh le, teˇ hkui jeˬ daꞈ, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ kanˉ te paˍ, Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ ve kanˉ te paˍ kaꞈ le teˇ geh jeˬ daꞈ leh hpaw a yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e te leh Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ kaꞈ le ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ awˬ ci sehˉ hpawˇ ve miˬ tcuhˉ le, teˇ geh hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le awˬ lawn k'o, miˬ tcuhˉ mehˍ sehˉ awˬ ve maˇ k'oˆ le miˬ tcuhˉ Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ ve ci sehˉ hpawˇ le shaˍ ca hk'a beuꞈ oˇ ve chi ca vaꞈ ceˇ haiˇ teˇ ca vaꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ geh hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le k'ai k'ai la la caˇ guiˇ daꞈ g'a la yoˬ law mehˍ le, g'a la yoˬ law mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o shaˍ ca hk'a beuꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ-oˬ ve naˉ. Hk'e k'o heh puiˉ hk'aw kaꞈ mvuhˬ kaꞈ tawˆ la maˇ jaˇ-oˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yoˬ daꞈ ve yoˬ le mvuhˬ chi kaꞈ le hpu g'a kuiˬ teˇ hk'aˇ hpehꞈ k'oˆ ma shaˍ ca hk'a beuꞈ leuˉ leh kaꞈ le tawˉ tuˬ mvuhˬ k'oˆ ve le, tawˉ tuˬ mvuhˬ k'oˆ ve naˉ le, tawˉ tuˬ mvuhˬ k'oˆ ve chaw Htaiˇ hkawˇ law k'o เห็ดถอบ k'oˆ ve naˉ. Chi teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la awˬ lawn ceˇ, awˬ hpfuhˇ kaꞈ daꞈ ceˇ, teˇ hk'awꞈ le kaꞈ daꞈ ve yoˬ le shaˍ ca hk'a beuꞈ. Chi teˇ hpaˍ chaw g'a caˇ htaˇ gaˬ k'o hk'e vaꞈ shaˍ kehˉ k'awꞈ hk'aˇ leh vuiˬ caˇ maˇ haˆ le. G'a g'awˆ cai tuˬ yoˬ le, heh ceˬ heh jaˇ-oˬ le. Te le ve 200 baꞈ 250 baꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e maˇ vuiˬ caˇ haˆ naˉ. Ngaˬ hui cawˇ ngaˬ hkawehˉ te kuiˬ k'o, Shu g'awˆ caˇ ve le hkui taw k'aw haˉ k'o hk'a biˇ yoˬ le, ngaˬ hui awˬ maˇ taˇ shu a le, mvuhˇ shawˉ k'ai k'o shu g'awˆ k'awꞈ la ve naˉ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui mvuhˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la-oˬ ceˇ le. Mvuhˬ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ lo uˉ maˇ k'oˆ le, mvuhˬ chaw nyiˉ teˇ hpaˍ g'awˆ hawˇ chehˇ-oˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mvuhˬ vuiˬ caˇ ve maˇ k'oˆ le, mvuhˬ g'awˆ hawˇ ve maˇ heˆ kaꞈ g'awˆ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi ceˇ le. Le mvuhˬ chi kaꞈ caˇ hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ leh awˬ tawꞈ ma hehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o mvuhˬ kaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ law k'o le hk'a dehꞈ yeuˇ maˇ g'a k'oˆ ma shaꞈ ca hkaˇ bon. Shuˍ daꞈ ve naˉ, caˇ jaw ve mvuhˬ a shuˍ ve le. Hk'e k'o maˇ shawˉ meuˇ law k'o taˇ te caˇ k'oˆ lo le mvuhˬ chi kaꞈ tawꞈ la k'o jaˇ le. Mvuhˬ kaꞈ ca g'awˆ caˇ maˇ puiˉ k'oˆ ve a ma te le k'o mvuhˬ kaꞈ hk'a lehꞈ maˇ shiˍ leh le. Oˇ ve heˆ htawꞈ teˇ k'o shaˍ naˉ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ naˉ le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui le hpu shi ca g'a hk'aˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve naˉ kanˉ maˇ cawˬ ve teˇ hk'awꞈ le le mvuhˬ caˇ leh tawꞈ suh ve kaꞈ cawˬ chehˇ ve le ngaˬ htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o hk'a dehꞈ g'a nyi ve le maˇ caˇ jaw k'o taˇ caˇ le. Caˇ jaw ve htaꞈ shuˍ leh maˇ shawˉ meuˇ ve law k'o kaꞈ taˇ caˇ le. Hk'e te leh mvuhˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ tzuhˬ teˇ hpaˍ taˇ dawˬ ceˇ. Tzuhˬ dawˬ a k'o le mvuhˬ awˬ tawꞈ ma chi hiˆ ve kaꞈ awˬ tawꞈ ma chi k'awꞈ hehˇ jaˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o mvuhˬ leh tzuhˬ chi teˇ geh taˇ pawˇ caˇ taˇ pawˇ dawˬ k'oˆ ve law le. Kawˆ tuˬ uiˍ ve mehˍ le. A shaꞈ g'a suh la ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ pehˍ a le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'o yuˬ leh le iˉ kaˆ dawˬ ve kaꞈ cawˬ a shaꞈ ca hkaˇ bon. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ g'uiˬ chi kaꞈ daꞈ kehˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ kehˬ jaˇ teˇ ha เปอร์เซ็นต์ laˇ k'o maˇ heˆ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw le mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'o a ve iˉ kaˆ chi hk'a dehꞈ caˉ meh a leh chi a leh dawˬ ceˇ. Oˇ hk'e k'o daꞈ kehˬ jaˇ ve iˉ kaˆ hpehꞈ ve ceˇ le. A ma te le k'oˆ k'o yawˇ mvuhˇ yeˬ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ shaˉ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve awˬ shaˉ daꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ g'a hpaˍ-oˬ leh. Le chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui le mvuhˇ yeˬ g'uiˬ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ dawˬ a dawˇ k'o hk'a dehꞈ caˉ meh a leh chi a leh dawˬ ceˇ le. K'o ngaˬ hui chi iˉ kaˆ dawˬ chehˇ ve chi teˇ g'aˇ hk'a lehꞈ k'awꞈ caˉ dawˬ k'o daꞈ ve k'o, daꞈ ve le awˬ lawn k'o awˬ tawꞈ ma chaw iˉ kaˆ hk'aw cawˬ ve awˬ tawꞈ ma chaw aˬ miˍ aꞈ gaˬ laˇ k'o suh peuˬ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ ngaˬ hui iˉ kaˆ dawˬ chehˇ ve le hk'aw k'oˆ teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o yawˇ haˉ htuˇ maˇ ve. Hk'e k'o caˇ k'o haˉ htuˇ chi oˇ htoꞈ k'oˆ ca ngawˇ ve law k'o, hpuiˇ mawˬ ve le oˇ ve laˇ. Hk'e k'o hk'e caˉ dawˬ ve chi daꞈ ve law naˉ iˉ kaˆ caˉ dawˬ ve le. Daꞈ kehˬ jaˇ ve iˉ kaˆ le oˇ ca vuiˬ dawˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ le. Oˇ ca vuiˬ dawˬ kaꞈ daꞈ mehˆ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Dawˇ k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui iˉ kaˆ vuiˬ dawˬ teˇ tiˉ yoˬ daꞈ jaˇ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o ca k'awꞈ tehˆ nyi law k'o teˇ pawˆ caˇ mehˍ ve hk'e le maˇ gaˬ ceˇ le. Le k'o chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui laˬ jaˇ htaˇ k'o iˉ kaˆ hk'a dehꞈ g'awˆ teh a leh le, mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ htaˇ law k'o yehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ g'a gu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ laˬ jaˇ k'o kaꞈ a lo k'awꞈ chehˇ haˍ jaˇ k'oˆ ma shaꞈ ca hkaˇ bon. Mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ k'awꞈ chehˇ haˍ jaˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui maˇ k'awꞈ laˬ mawˬ le yaꞈ nyi ngaˬ hui jaˇ kaꞈ le. Maˇ k'awꞈ laˬ k'o haw jaˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui tcuhˍ yehˇ teˇ hkui k'o haw, teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ oˇ hk'e kaꞈ k'ai k'o mvuhˇ hk'aw k'o mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ puiˉ caꞈ. Ngaˬ hui chehˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ laˬ le. Chehˇ haˍ ve chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ le caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve g'aˇ jehˇ ve teˇ hpaˍ chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui le awˬ to chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ g'a te ve naˉ le awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw teh hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ le. Heuˆ gaˇ ve k'o hk'aˬ hk'e g'a te naˉ shaꞈ ca hkaˇ bon a. Heuˆ gaˇ law k'o g'a te yuˬ ve k'oˆ ve, g'a ca leh g'a te yuˬ ve le. Oˇ hk'e ceh teˇ cawˬ ve naˉ le. Nawˬ kaꞈ คลิป le, โยคะ te ve laˇ k'o laˇ maˇ k'o naˉ, โยคะ te ve kaꞈ nawˬ nyi nyi leh awˬ te nyi leh awˬ g'aˇ cawˬ law k'o ngaˬ k'oˆ ve k'awꞈ htawnˍ leh k'awꞈ keu maˍ piˇ oˇ nawˬ te chehˇ ve le. Shu kaꞈ k'awꞈ nyi leh k'awꞈ hiˇ leh te k'ai piˇ naˉ nyi le. K'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn naˉ, k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai yoˬ le shaꞈ ca hkaˇ bon a. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai ve le laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a kaˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. A ma awˬ lawn le k'oˆ k'o, hk'ehˉ tehꞈ ve chi kaꞈ awˬ bon cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma shaꞈ ca hkaˇ bon a. Hk'ehˉ tehꞈ ve chi le, hk'ehˉ tehꞈ ve awˬ bon hk'aˬ hk'e te cawˬ ve htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ le. Hk'ehˉ tehꞈ ve chi lehˬ le ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ shaˉ g'aꞈ baˬ laˇ ve ceˇ. Hk'ehˉ tehꞈ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ bon ngaˇ ceuˬ cawˬ ve ceˇ. Awˬ lawn teˇ maˬ, awˬ lawn teˇ maˬ le g'uˇ piˍ hk'aw mvuhˇ haw maˇ daꞈ ve k'ehˬ hteuˆ k'ehˬ taˆ ve teˇ hpaˍ awˬ shaˉ g'aꞈ baˬ laˇ ve ceˇ. Le hk'ehˉ tehꞈ ve kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ bon cawˬ ve law le. Hk'a dehꞈ tehꞈ baˬ le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, shu g'uˇ suhˍ tehꞈ ve tuˉ k'o, shu k'oˆ la ve naˉ le. Hk'a lehˬ tehꞈ baˬ taˉ leh shu maˇ chehˇ maˬ dawˇ hk'aw lo g'uˇ suhˍ kaꞈ hk'a lehˬ nyi sheˍ leh bvuhˆ te baˬ k'o shu kaꞈ hk'a lehˬ k'awꞈ cawˬ nyi a laˇ k'o le. Hk'e k'o nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo le maˇ daꞈ ve awˬ shaˉ le, g'a ga yuˬ baˬ laˇ ve, g'a ga g'aꞈ baˬ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh hk'e tehꞈ ve awˬ piꞈ chi kaꞈ le nyuˬ jaˇ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo ve chehˇ sha chehˇ maˇ chehˇ sha chehˇ ve htaꞈ kaꞈ hto laˇ ve ceˇ. Oˇ gaˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui hk'e tehꞈ ve awˬ shaˉ chi kaꞈ, awˬ shaˉ hehnˇ jaˇ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ pa haˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, mvuhˇ haw cawˬ maˇ leh awˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve, g'awˇ piˍ hk'aw kaꞈ gas teˇ maˬ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e awˬ shaˉ chi kaꞈ ngaˬ hui a k'oˆ laˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve law le, ngaˬ hui hk'e tehꞈ ve chi hk'e k'o g'awˇ piˍ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ hto laˇ ve k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e te leh awˬ piꞈ kaꞈ ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon awˬ piꞈ nyuˬ k'o g'awˇ piˍ hk'aw chi teˇ pawˆ pawˆ k'o chaw yaˇ chi aˉ k'aꞈ zuhˬ ve chi le. Hk'a peu-eˬ maˇ tawˆ e k'oˆ ma, awˬ tehˆ a ca k'aˉ ve. Hk'e k'o awˬ diˬ hpehꞈ ve ceˇ heh kawehˇ awˬ tehˆ le. Hk'e k'o awˬ diˬ hpehꞈ leh heh kawehˇ te leh awˬ tehˆ htaꞈ ve, aˉ k'aꞈ zuhˬ tuˬ ve chi kaꞈ awˬ diˬ hpehꞈ laˇ k'o le hk'e k'o, kuˉ piˍ cheꞈ naˍ ve naˉ, aˉ k'aꞈ zuhˬ maˇ g'a ve, oˇ kaꞈ laˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui aˉ k'aꞈ zuhˬ ve kaꞈ g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw teˇ hpaˍ le, iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˇ caˇ leh shaˍ leh awˬ teˇ caˇ ve law k'o, aˉ k'aꞈ zuhˬ ve hpawˇ haˍ la ve le. Leuˉ leh kaꞈ a shaꞈ gaˬ laˇ k'o le, aˉ k'aꞈ zuhˬ ve hpawˇ pa haˉ cawˬ maˇ law mehˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon le. Chi htaꞈ pa taw, aˉ k'aꞈ zuhˬ ve chi kaꞈ a yiˇ uiˍ ve le. Loꞈ la kuiˬ awˬ hk'aw cawˬ leh tawˆ e kuiˬ awˬ hk'aw maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ naˉ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ k'o aˉ k'aꞈ zuhˬ haˍ ve le. Hk'e k'o teˇ suhˉ suhˉ kaꞈ teˇ pawˆ e k'ai ve hk'e law k'o hk'e ngaˬ hui g'awˇ piˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ shaˍ dawˇ shaˍ dawˇ law k'o gas teˇ g'uiˬ maˇ jaˇ laˇ k'o hk'e ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha naˉ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o le, hk'e tehꞈ ve chi kaꞈ le ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ caˆ le, k'ai k'ai laˬ laˬ sha tuˬ awˬ pon ga laˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Nyi le awˬ bon shehˆ maˬ teˇ maˬ naˉ le, hk'e tehꞈ ve chi le, g'a leh awˇ maˬ teˇ maˬ law k'o le, hk'e tehꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo maˇ daꞈ ve จุลินทรีย์ le, จุลินทรีย์ chi kaꞈ daꞈ ve kaꞈ cawˬ leh maˇ daꞈ Hk'e k'o maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le g'a ga chiˇ baˬ laˇ k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o maˇ daꞈ ve จุลินทรีย์ chiˇ tawˆ e k'o le ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw kaꞈ chehˇ sha ve. Chaw yaˇ chi awˬ hk'aw chehˇ sha laˇ k'o awˬ baˬ awˬ kaꞈ daꞈ la ve. Mehˆ hpfuhˇ kaꞈ k'ehˆ shiˍ k'ai ve le, nyi nyi le hk'e k'oˍ maˇ g'a chaw teˇ hpaˍ hk'e hk'aˇ ve maˇ k'oˆ hk'e hawˇ teˇ, oˇ hk'e ve chaw teˇ moˍ lehˬ le nyi nyi mehˍ le. Awˬ hk'aw kaꞈ maˇ daꞈ ve pa taw awˬ baˬ hpawˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve naˉ. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'aw hpawˇ daꞈ tawˆ la tcuh ceˇ. Hk'e k'o awˬ hk'aw hpawˇ daꞈ tawˆ la awˬ baˬ hpawˇ chi daꞈ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw hpawˇ maˇ daꞈ leh awˬ baˬ hpawˇ daꞈ tuˬ ceh teˇ hpawˇ deuˬ hk'aˬ ma shehˍ kaꞈ le, teˇ hkui k'o pehˆ ve k'oˆ ma shaˍ caˬ hkaˇ bon. Yawˇ htaiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve, yawˇ shu k'oˆ a ve naˉ le, tawˇ naˉ hkawˇ k'oˆ a ve. Ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ awˬ hkiˇ shawˍ ve chi hk'e keu lawꞈ cawˇ lawꞈ e te shawˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw hpawˇ maˇ chaweh te shawˍ ceˇ. Daꞈ leuˉ leh te g'a law k'o awˬ hk'e, awˬ hk'aw hpawˇ daꞈ jeuˉ e te leh awˬ hk'e, awˬ baˬ hpawˇ chi a ciˉ cehˇ shawˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ ceˇ k'oˆ dawˇ nyi mehˍ le. Awˬ hk'aw hpawˇ daꞈ laˇ k'o awˬ baˬ hpawˇ daꞈ tawˆ la ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw hpawˇ k'oˆ ve ngaˬ hui nyi ma le, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ le, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve le, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ naˉ daꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve le, nyi ma kaꞈ daꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Awˬ ceuˬ k'ai-oˬ le, hk'e tehꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve naˉ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ leh meuˇ ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, hk'e tehꞈ ve chi kaꞈ le, le mvuhˇ haw shaˉ chi teˇ hpaˍ chi le ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ lawꞈ chehˇ-aw laˇ, maˇ lawꞈ ve laˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le, shiˍ ve ceˇ. Le naˍ le, hk'e tehꞈ ve chi kaꞈ le ngaˬ hui leh awˬ le caˇ tuˬ carbohydrate cawˬ ve maˇ ve teˇ hpaˍ le, nawˆ suhˍ maˇ k'oˆ, mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ awˬ yawˇ caˇ ve, g'aw caˇ uˍ maˇ k'oˆ, hpu shuˍ chi teˇ hpaˍ caˇ maˇ ve law k'o kaꞈ, carbohydrate ngaˬ hui awˬ to hk'aw maˇ ve ceˇ. Le maˇ heˆ. Ngaˬ hui leh awˬ hk'e awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ lawꞈ a laˇ k'o le, carbohydrate teˇ hpaˍ maˇ lawꞈ a laˇ k'o, nawˆ shiˍ le, leh awˬ hk'e nawˆ shiˍ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ le le, nawˆ shiˍ teˇ ceuˬ le le, nawˆ hk'ehˇ shiˍ miˬ nawˆ shiˍ oˇ hk'e ve teˇ ceuˬ le le. Hk'e k'o nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o hk'e, g'aw caˇ uˍ shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o hk'e ngaˬ hui a shuˍ hpu hpfuhˇ ve le cheu cheu ve, chi hk'e ve hk'a dehꞈ caˇ keu a ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e nawˬ hk'e kaꞈ maˇ tehꞈ, teˇ chiˉ suhˉ kaꞈ maˇ te puiˉ, hk'e kaꞈ maˇ tehꞈ law, hk'e k'ai k'o le, aˉ k'aꞈ kaꞈ maˇ yiˬ oˇ hk'e te laˇ k'o, k'oˆ gaˇ ve chaw ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo carbohydrate teˇ hpaˍ maˇ lawꞈ ve law ceˇ. Caˇ tuˬ maˇ lawꞈ ve, caˇ tuˬ maˇ lawꞈ ve naˉ, awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ lawꞈ le. Chi teˇ hpaˍ chi nawˬ hui caˇ piˇ a nyi le, nawˆ hk'ehˇ suhˍ maˇ k'oˆ, nawˆ suhˍ chi teˇ hpaˍ chaw caˇ k'o hk'e tehꞈ sha ve. Hk'e te leh awˬ piˍ kaꞈ hehnˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, hk'e tehꞈ ve awˬ hk'aw lo le awˬ bon ngaˇ ceuˬ naˉ ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ leh le, hto maˍ laˇ ve law le. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ k'oˆ ve, aˉ lonˉ hk'ehˉ tehꞈ iˍ daꞈ ve kaꞈ te cawˇ leh ceˇ. Ca cawˬ laˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ hk'ehˉ tehꞈ hawˇ ve k'oˆ ve le. Oˬ le, a pi na htawˇ a poˍ hk'ai ve law. Oˇ htaˇ ngaˬ yehˉ htaˇ kaꞈ kaˇ jaw le, oˇ ve kaꞈ hk'ehˉ tehꞈ hawˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ teˇ law loꞈ e yoˬ le, saˍ ca hkaˇ bon a. Awˬ leh meuˇ teˇ law lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve maˇ jaˇ ve yoˬ le. Dawˇ law a ve a ma te le k'oˆ k'o, บัตรคนจน hk'aˬ htaˇ ลงทะเบียน tuˬ le, hk'aˬ htaˇ awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ te tuˬ le k'oˆ ve le. A ma te le k'oˆ teˇ hpaˍ k'o maˇ g'a ve peuˬ laˇ htaˇ, hk'e k'o dawˇ law a ve naˉ gaˬ la tuˬ ve hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le กระทรวงการคลัง hpawˇ yawˇ hui jeˬ daꞈ peuˬ ceˇ mehˍ le. Hiˉ ha pa htaˇ le awˬ nyi awˬ yanˇ hk'aˬ htaˆ hpaw tuˬ ve hk'aˬ htaˆ teˇ nyi taˍ tuˬ ve chi le sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na le awˬ lawn k'o, le chi ve kaꞈ ngaˬ hui le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ k'oˆ ve awˬ le ga laˇ g'a jaˇ law ceˇ le, sa pehˍ meuˇ maˇ k'oˆ le, aˬ hkehˇ chiˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, yehˬ hk'aw caˇ tuˬ ve ceˇ ceˇ cawˇ cawˇ ve awˬ pon hkehˇ a law ceˇ k'oˆ ma le, chi kaꞈ le haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon naˉ le hk'e k'o, teˇ ha kaꞈ nyiˇ ha kaꞈ hk'e le, shaˍ teˇ tiˉ lo g'a ve law. Hk'e k'o k'awꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o kaꞈ le, chi teˇ hkui nawˬ hui yehˇ chehˇ ve บัตรคนจน awˬ piˍ chaw yawˇ mawˇ yawˇ taˆ taˆ teˇ maˬ cawˬ k'oˆ ma le, บัตรคนจน teˇ pawˆ teˇ k'oˆ a ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve le, 2566 awˬ hk'aw lo ve งบประมาณ awˬ hk'aw lo law k'o lehˬ le, บัตรคนจน peuˬ laˇ htaˇ taˆ taˆ nawˬ hui mawˇ pa caˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, ATM awˬ hk'aw lo hpu baꞈ nyiˇ yuˬ chehˇ ve chi le, oˇ ve maˇ yehˇ awˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Daꞈ jaˇ ve le. Hk'e k'o teˇ pawˆ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o บัตรประชาชน teˇ maˬ ceh yehˇ leh a le, oˇ ve aꞈ ceh yehˇ leh hk'e hpu nyiˇ yuˬ g'a k'o lehˬ daꞈ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o chi kaꞈ le, mvuhˇmiˬ hpawˇ awˬ hoˉ awˬ naˍ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ gu a ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ บัตรสมาร์ทการ์ด maˇ g'a heꞈ ve teˇ moˍ le maˇ ca pa heꞈ ve, oˇ ve kaꞈ g'a ca pa e cawˇ law law k'o, บัตร awˬ caꞈ piˍ law k'o yehˇ maˇ g'a law mehˍ. สมาร์ทการ์ด สมาร์ทการ์ด maˇ heˆ ve kaꞈ cawˬ e laˇ teˇ hkui kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o le, ตลอดชีพ g'a ve cawˬ ve, oˇ hk'aw cawˬ oˇ htaˇ le บัตร cawˬ ve le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chehˇ a ve chi kaꞈ chaw mawˇ deˇ deˇ yoˬ, maˇ awˬ ve le. Hk'e k'o chi htaꞈ pa taw chaw mawˇ บัตรตลอดชีพ le oˇ hk'e g'a ve teˇ hpaˍ บัตรสมาร์ทการ์ด ca pa e ceˇ le. Maˇ pa k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ yehˇ k'ai maˇ g'a naˉ le nawˬ hui บัตรคนจน le ลงทะเบียน ve chi lehˬ le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo kaꞈ ลงทะเบียน g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Gaˬ la tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ pawˆ law k'o le, chi teˇ hkui taˍ laˇ maˇ taˍ e laˇ. Hiˉ ha pa htaˇ ceˇ. Hiˉ ha pa k'oˆ la mehˍ, viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ na loꞈ la mawˬ le hk'aw kaꞈ teˇ hk'aˇ บัตรคนจน ca lo ve le k'oˆ leh, hk'e te leh le โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน awˬ hk'aw lo kaꞈ ลงทะเบียน ca laˇ tuˬ yoˬ ceˇ, hpaw tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh le ธนาคารกรุงไทย ธ.ก.ส. le ออมสิน hk'e te leh teˇ a hpeuˇ hpeuˇ law k'o le yawˇ hui awˬ ti taˆ taˆ teˇ kaꞈ kaꞈ hpaw tuˬ te a ve ceˇ. Hk'e kaꞈ hk'e kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ law na naˉ le chi kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ htaꞈ caˉ daꞈ ve sa taˇ le. Hk'e k'o caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e ma k'awꞈ ga laˇ tuˬ ve, peuˬ laˇ htaˇ hk'e ceh laˇ maˇ heˆ leh peuˬ laˇ kehˉ maˇ chaweh k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve laˇ le. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ รัฐบาล yawˇ hui jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, sa taˇ tawˆ la htaˇ liꞈ tawˆ la htaˇ nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw mawˇ hpu le, chi ngaˇ ha pa ve awˬ hk'aw lo lehˬ le ha pa suhˉ hpawˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ nyi taˍ leh 10 nyi awˬ hk'aw lo g'a ve law. Chaw mawˇ hpu g'a ve kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ law mehˍ saˍ ca hkaˇ bon. Teˇ hpaˍ k'o ha pa suhˉ ngaˇ nyi htaˇ g'a ve, teˇ hpaˍ k'o ha pa suhˉ 10 nyi g'a ve ceˇ. Le hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ le peuˬ laˇ htaˇ k'oˆ a ve, 100 baꞈ taˍ leh 250 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ k'oˆ ve chaw, le ngaˇ ha pa ve awˬ pon hkawꞈ ha pa htaˇ taˍ g'a k'ai tuˬ yoˬ. Le hkawꞈ ha pa ve law k'o suhˍ ha pa htaˇ g'a ve naˉ, le yawˇ ha pa peu-eˬ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o บัตรคนจน awˬ hk'aw lo kaꞈ le oˇ hpu baꞈ 100 pa ve 100 100 g'a ve chaw 100 pa le le 15 nyi awˬ hk'aw lo keu laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh chi lehˬ le teˇ pawˆ-e ceh tiˉ teh leh yuˬ kaꞈ hpehꞈ-aw ceˇ. 100 pa pon 100 pa maˇ yuˬ kaꞈ le awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ k'o 50 baꞈ 100 baꞈ g'a ve le. Chi ve lehˬ nyiˇ kaˍ ve mehˍ. Chaw mawˇ k'o chaw mawˇ hpu teˇ kaˍ le chaw บัตรคนจน awˬ hk'aw lo g'a ve naˉ. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ lehˬ g'a hpawˇ diˇ diˇ law mehˍ le chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn laiˉ g'aˇ hk'a dehꞈ maˇ na cehˬ maˇ na heuˆ g'a heˆ ve htaꞈ pa taw le teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn cawˬ heꞈ naˍ teˇ pawˆ saˍ ca hkaˇ bon a. Peuˬ laˇ-oˬ le. Comment teˇ g'aw piˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ oˇ ve awˬ lawn ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le viˉ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui chi teˇ suhˉ le yaꞈ nyi leh awˬ hk'e shawˉ nyiˇ nyi, nyiˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le nyiˇ nyi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e ngaˬ hui kanˉ te paˍ le, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ maˍ paˍ te tuˬ ve kanˉ henˇ ve le, co hotel holiday, Chiang Mai holiday k'oˆ kaꞈ, holiday garden k'oˆ kaꞈ le, aˬ ma awˬ lawn henˇ ve le k'oˆ k'o awˬ hk'e, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ lawn le leh awˬ hk'e, ร้อยเอ็ด SR le, SR chi awˬ hk'e ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ maˇ cawˬ dawˇ maˇ heˆ law le. Teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo laiˉ chi g'aˇ hk'e cawˬ chehˇ sheˍ ve law k'o, yaꞈ hk'aˇ chi โควิด peh jaˇ leh โควิด teˇ k'oˆ k'ai leh le hk'e k'o awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te leh, chaw chi hk'e ve awˬ lawn chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ lawn teˇ g'uiˬ maˍ paˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve ngaˬ hui NGO kanˉ te paˍ teˇ g'uiˬ le, yawˇ hui teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ laˇ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ k'awꞈ piˍ yoˬ naˉ hk'e kaꞈ, chaw suhˉ k'awꞈ loꞈ la ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ cawˬ leh awˬ hk'e oˇ ve hk'a geh hawehˬ henˇ pawˇ henˇ ve caweh g'a ve yoˬ le. Chi ve teˇ caˉ k'awꞈ yuˬ leh hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn k'o k'awꞈ maˍ daꞈ k'ai, k'oˆ maˍ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ hk'e k'o, chi hk'e le ve kaꞈ daꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh fanˬ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la tuˬ ve, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo ca k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ve awˬ lawn k'oˆ a laˇ law k'o hk'e teˇ pawˆ tiˉ jehˇ baˬ sheˍ ve maˇ k'oˆ maˇ maˍ piˇ le. K'oˆ a law k'o chaw maˇ daꞈ ve hk'e shawˍ k'ai pa taw leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'e luˬ ve sheˆ ve kaꞈ g'a ve naˉ, a naˍ a gawˬ g'a leh awˬ hk'e g'a suh ve kaꞈ hk'a caweh cawˬ maˇ ve le. Hk'e k'o chi hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ leh le hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ daꞈ k'ai cawˇ law le. Yawˇ awˬ to yawˇ faˍ g'a tuˬ ve hk'e k'o chi ve kaꞈ yuˬ laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi a ma te ve kaꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, comment teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aw laˇ shaˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˬ ve สวัสดีค่ะ ceˇ mehˍ le, na hpu caꞈ la k'oˆ leh le hk'e k'o hk'e, caꞈ faˆ, caꞈ faˆ, caꞈ faˆ caꞈ e k'oˆ leh, caꞈ faˆ caꞈ e k'oˆ leh teˇ haˉ le le, teˇ haˉ le laˬ maꞈ, teˇ haˉ le laˬ na maˇ peuˬ k'o, maˇ zuhꞈ e mehˍ ceˇ le. Shaˍ laꞈ teˇ ca oˬ ceˇ le, awˬ bon jaˇ le loꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve สวัสดีค่ะ ขอให้พระเจ้าอวยพรนะคะ ceˇ le. Naꞈ uiˍ caꞈ hpuiˇ k'oˆ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ le. อยุธยาแดดร้อนมากเลย Ceˇ mehˍ kaꞈ haw jaˇ le. อยุธยา haw jaˇ ceˇ mehˍ. Chi awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o, teˇ hkui teˇ hkui kaꞈ laˬ ve le. Mvuhˇ hk'aw k'o hk'e kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ laˇ k'o, haw ve suh tehꞈ suh tehꞈ k'ai le. Hk'e k'o hk'e kaꞈ tuˉ awˬ ha fuiˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon a le. Haiˉ kaꞈ te laˇ law mehˍ le. Nyi chehˇ ve ceˇ le. เป็นแค่คนธรรมดา k'oˆ leh, naˍ hka naˍ haˉ k'oˆ leh maˇ kaˇ k'oˆ a law le. Maˇ kaˇ law k'o teˇ pawˆ k'awꞈ hoˆ a leh k'awꞈ nyi nyi le. บัตรคนจนไปทำที่ไหน ceˇ le. A sheˍ teˇ shawˉ hiˉ ha paˍ law mehˍ le teˇ hpaˍ-oˬ. บัตรคนจน teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ k'awꞈ nyi tuˬ ve le. Awˬ piˍ awˬ suhˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ le, g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve ceˇ, g'a k'awꞈ awˬ meh g'a k'awꞈ keu ve naˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ le. Diˇ shiˍ yaˇ a suhˉ k'oˆ leh le, saˍ laꞈ ma-oˬ, maˇ mvuhˇmiˬ chaw baꞈ maˇ cawˬ ve yaˇ ca tawˉ la k'o, hpu hk'aˬ ma peuˬ ve le ceˇ. A cuˇ yaꞈ ve aꞈ k'e tuˉ k'o a tcuhˉ hkeh a le. Yaꞈ hk'aˇ, kaꞈ cho ve k'e k'o lehˬ laiˉ meunˍ k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ a cuˇ yaꞈ ve tuˉ k'o hk'aˬ ma tuˉ k'o maˇ suhˍ naˉ le. Saˍ caˬ hkuiˉ bawˬ teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ le ngaˇ hkawꞈ hiˉ peuˬ naˍ hk'e naˍ maˇ suhˍ le. Ngaˇ hkawꞈ hiˉ leh mehˆ mehˆ awˬ peuˬ awˬ meunˍ peuˬ ve yoˬ. Yaˇ ca tawˆ ve le. Ngaˬ hui htaiˇ miˬ paˇ awˬ k'o yawˇ baꞈ cawˬ leh shu a hk'e le te laˇ ve le. Hk'a gaˬ le teˇ pawˆ leh. Hk'e k'o hk'e saˍ laꞈ ma-oˬ, hkehˇ hk'a dehꞈ, hkehˇ hk'a dehꞈ tehꞈ g'a k'o, hkehˇ hk'a dehꞈ maˇ tehꞈ g'a k'o, naˆ tsuhˇ, naˆ tsuhˇ, naˆ tsuhˇ hkehˇ tehꞈ hpu cawˬ mehˍ ceˇ. Awˬ hpu cawˬ k'oˆ ve hehˉ le, hkehˇ tehꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ cawˬ k'oˆ ve le. Daˍviˆ caꞈ mvuhˇ le, vaꞈ laˇ ve law le hk'e k'o, awˬ bon cawˬ jaˇ ceˇ ve le, caꞈ chi caꞈ tawˆ k'oˆ leh le. A pa caˬ lonˉ kaꞈ loꞈ la leh nyi chehˇ laˇ mehˍ le. Mvuhˇ suhˍ kaꞈ nyi ma suhˍ kaꞈ caꞈ poˍ kaꞈ feu laˇ-oˬ, yawˇ kaꞈ k'awꞈ la gaˇ-oˬ leh le. San Francisco hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ, mvuhˇ cha tsuhˇ gaˇ ceˇ. A pa caˬ lonˉ leh a mehˍ na htiˇ mehˍ le chi, ngaˬ pa ngaˬ e. Hk'a gaˬ le chi nawˬ g'awˇ maˇ g'a k'o, le awˬ bon jaˇ ceˇ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ ve htaꞈ k'awꞈ maˇ shaˍ le. Hk'a peu-eˬ maˇ mawˬ k'oˆ ma Facebook hpawˇ chi le teˇ hkui gaˬ k'o yawˇ taˆ maˇ laˇ k'o mehˇ ve le g'aw lawˉ loꞈ la ve le. Hk'e k'o bon ne daˇ maˇ k'oˆ caˬ heh ha ra le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon jaˇ le. USA YouTube Laˇ huˍ kaꞈ le meuꞈ keu suhˍ ngaˇ maˬ le nyi ma suhˍ ehˉ kaꞈ feu laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o bon ne daˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Nawˉ hpaˇ daw k'oˆ leh chehˇ a laˇ shaˍ ceˇ awˬ bon jaˇ le g'a ga chehˇ laˇ ve kaꞈ le. Naˇ hk'aˇ พัทรบรรพต le meuꞈ keu suhˍ shehˆ maˬ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Caˬ laˇ kaꞈ le meuꞈ keu suhˍ kaꞈ ngaˇ maˬ laꞈ naw peuˬ ehˉ กดไลค์ kaꞈ te laˇ ve awˬ bon jaˇ le. ภูมิสิทธิ์ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Naˇ vaꞈ kaꞈ le mvuhˇ nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Raˇ taˍ na kaꞈ k'oˆ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ ceˇ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ ceˇ le. Naˍ bon law kawꞈ kaꞈ tuˉ i caˬ lawˇ kaꞈ le kaꞈ tuˉ le nawˉ niˆ hkaˇ kaꞈ le nyi meuꞈ keu suhˍ hk'aˬ ma ma piˇ laˇ law le. Ma ma kaꞈ le kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ, ehˍ cawˬ ehˍ caˬ paˉ kaꞈ le kaꞈ tuˉ piˇ laˇ le. Htaˍ vawn caˬ heh kaꞈ ห้วยป่าไร่ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hpawˇ kaꞈ suhˍ laˇ-oˬ law ceˇ. Hk'e ne awˬ hpoˍ ma doˆ e. Suhˍ laˇ-oˬ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ tawˆ la ve le ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ dawˇ nawˇ leh, Confree kaꞈ nyi ma suhˍ kaꞈ te leh laꞈ naw peuˬ kaꞈ feu laˇ law le. Shu chaˇ daˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Bon ne daˇ Finko kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ hkawꞈ ha awˇ chi shehˆ g'aˇ gaˬ la law ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o loꞈ la leh teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ law. Saˍ caˬ hkaˇ bon teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ le ห้วยสด บ้านสดห้วย อำเภอแม่ลาว aˬ hkaˍ chaw iˉ kaˆ tuˬ ve, iˉ kaˆ tuˬ ve shehˆ nyi gaˬ-oˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ ca hpfuhˆ maˇ mawˬ sheˍ ceˇ. Shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ k'ai la ve mehˍ le. Iˉ kaˆ k'oˆ ve chaw g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ le. Shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hto laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ le. Hk'e k'o mehˬ haw shawˉ hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e le mehˬ haw shawˉ hpawˇ a hpeuˇ paiˇ teˇ taw hpawˇ โทรศัพท์ chaˆ te aˉ ve law ceˇ k'oˆ ma pfuhˍ paˍ chi yehˬ hk'aw. Hk'e te leh aˬ miˍ poˆ hk'e paoˇ te laˇ ve chi aˬ miˍ poˆ toꞈ heˍ ve ceˇ yehˬ kaꞈ. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le โทรศัพท์ chaˆ ve chi kaꞈ le aˬ miˍ a le. โทรศัพท์ yehˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ le oˇ ve aˬ ma k'oˆ le โทรศัพท์ chaˆ tuˬ ve แบตเตอรี่ oˇ ve chaˆ tuˬ ve awˬ caˇ oˇ ve kaꞈ le maˇ daꞈ ve k'o taˇ yehˇ law mehˍ shaˍ tiꞈ k'o kawˆ tuˬ law le awˬ hpfuhˇ pawˆ pawehˇ ve kaꞈ le. Awˬ hpfuhˇ pawˆ pawehˇ ve le oˇ shaiˍ teˇ kaꞈ kaꞈ la k'ai k'o hk'e teˇ caˆ ve hk'aˬ nyiˇ baꞈ maˇ gaˬ oˇ hk'e cawˬ law oˇ ve chi awˬ hk'e maˇ daꞈ. Awˬ caˆ teˇ g'uiˬ le awˬ caˆ teˇ g'uiˬ ca chiˆ k'aˇ ve maˇ k'oˆ le oˇ hk'e la k'o ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ k'o maˇ suhˍ leh le. Laꞈ sheh paˇ awˬ ca teh a law k'o hk'e cawˬ ca chaˆ teh k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o yuˬ leh mawꞈ k'aw hk'aw suh caꞈ keu ve teˇ g'uiˬ hk'a lehˬ g'a nyi ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw maˇ suhˍ ve pa taw hk'e k'o chaw mawˇ kaꞈ maˇ suhˍ ve pa taw ngaˬ hui awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'a lehˬ nyi leh piˇ le ngaˬ hui chaw mawˇ haꞈ ve htaꞈ pa taw leh hk'e maˇ shiˍ ve pa taw leh hk'a lehˬ g'a nyi ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui โทรศัพท์มือถือ teˇ hpaˍ tiꞈ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve chaw hk'e yaˇ teˇ hpaˍ game leˬ ve maˇ k'oˆ le มือถือ teˇ pawˆ pawehˇ k'o shu chi hk'e oˇ hk'e te keu a k'oˆ leh ca k'oˆ keu leh leh meuˇ gaˬ k'o โทรศัพท์ hpfuhˇ teˇ ha pa ve laiˉ ha g'a caiˬ ve oˇ hk'e kaꞈ cawˬ puiˉ ve hk'e k'o hk'e hk'a lehˬ nyi le taˇ hpehˇ baˬ taˍ awˬ yanˇ te leh liꞈ tcuhˉ le maˇ heˆ law k'o hk'e ngaˬ hui luˬ ve shiˆ ve g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ law k'o hk'e ga daꞈ kaꞈ ga daꞈ maˇ g'a naˉ le. Hk'e k'o hk'e awˬ pa e teˇ hpaˍ kaꞈ hpu kaꞈ g'a k'awꞈ peuˬ laˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ ve shiˆ ve chi aꞈ kehˉ hpu peuˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ caˇ la ve naˉ le. Hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ le ngaˬ hui awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ k'ai. Hk'e k'o hk'e teˇ pawˆ pawehˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ puiˉ maˇ puiˉ ve tawˇ hkawˇ yehˇ maˇ puiˉ ve pa taw leh awˬ hk'e tawˇ hkawˇ ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve chi awˬ hk'e tawˇ pa k'o โทรศัพท์ chaˆ keu leh liꞈ guiˇ ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ law k'o teˇ pawˆ pawehˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ a dawˇ ve le. Yawˇ htaꞈ taˇ te k'oˆ piˇ a chaw yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ yehˇ ve hehnˇ jaˇ law k'o hk'e shu aꞈ nyi ma shaꞈ ca beuˆ piˇ ve ngaˬ hk'aˇ nawˬ te leh liꞈ ve ngaˬ hk'aˇ nawˬ chawˆ suh kaꞈ yaꞈ piˇ oˇ hk'e k'awꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ la ve kaꞈ ca cawˬ puiˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te leh hk'e oˇ ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ oˇ hk'e mawˬ law k'o chi hk'e taˇ te mehˍ le. Aˬ miˍ teˇ hkui aˬ miˍ chawˆ la maˇ heˆ leh awˬ hk'e aˬ miˍ poˆ chiˆ la maˇ heˆ leh awˬ hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ la k'oˆ leh hk'a dehꞈ nuˇ lehˬ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ yehˇ leh awˬ hk'e naˬ oˇ te piˇ law k'o na g'a tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ pawehˇ k'o ngaˬ hui awˬ hk'e tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ yehˇ maˇ puiˉ a pa taw chi hk'e te awˬ chi aˬ miˍ chawˆ pehꞈ tuˬ ve nawˬ hui suh tuˬ ve yoˬ hk'e k'oˆ a k'o beuꞈ ve le yawˇ kaꞈ. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le hk'a dehꞈ g'a shawˍ yehˇ ve le yehˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn g'a shiˍ ve naˉ le. Hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shu ve Facebook hk'aw loꞈ e ve maˇ k'oˆ shu ve โทรศัพท์มือถือ le yuˬ leh ca hk'awˇ loꞈ e ve chi hk'e kaꞈ le mvuhˇmiˬ hpawˇ ve พรบ คอมพิวเตอร์ hpawˇ yaꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o le maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ ve k'o taˇ te le, aˉ meh aˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'oˆ maˍ le. Facebook hpawˇ shu aꞈ k'oˆ diˇ k'oˆ hk'aiˉ leh shu nyi ma zuhˆ tuˬ shu yaꞈ taw tuˬ te ve chaw le shu aꞈ yiˇ yuˬ hpehꞈ ve. Oˇ hpu awˬ meuˍ te leh awˬ shehˉ hk'a gaˬ muiˉ hpehꞈ ve la mehˍ le chi ve awˬ hk'aw lo. Diˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le awˬ hpfuhˇ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o le nawˬ hui liꞈ bvuhꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ taˇ dawˇ le shu capture leh taˍ keu laˇ k'o พรบ คอมพิวเตอร์ hpawˇ a yiˇ yuˬ hpehꞈ ve. Shu ve awˬ meh htaꞈ htiꞈ leh le, shu yaꞈ taw tuˬ shu awˬ meh luˬ tuˬ te k'o le copy cawˬ la ve mehˍ le hpu g'a sho la ve naˉ. Shu awˬ meh aꞈ awˉ leh maˇ daꞈ maˇ na ve le, diˇ keu a ve maˇ k'oˆ le. Diˇ keu a ve teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ naˉ maˇ heˆ leh awˬ hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ ca hk'aiˉ keu a ve oˇ hk'e ve Facebook hk'aw maˇ k'oˆ, Line hk'aw maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o nawˬ hui leh te keu a ve cawˬ law k'o awˬ hk'e tawˇ pa law k'o nawˬ shu mawˇ a ca yehˇ leh ca diˇ keu a law k'o kaꞈ oˇ awˬ sheˍ hpaˇ oˇ teˇ g'aˇ laˇ piˇ chawˇ ve le hk'e k'o. Hk'e k'o โทรศัพท์ kaꞈ le shu a naˍ mvuhˇ naˍ taweh taˇ ngaˬ piˇ k'oˆ ve le, a ma te le k'o โทรศัพท์ chaw chi beuꞈ chaw le ธนาคาร ve app oˇ cawˬ ve shaˍ ca hkaˇ bon shu hpu teˇ g'uiˬ nyiˉ k'e hk'awˇ k'e peuˬ la ve le. Chi htaꞈ pa taw โทรศัพท์ chi naˇ cawˬ kaꞈ hk'a dehꞈ lawˆ k'oˆ ve law. Le shu maˇ loꞈ e gaˬ tuˬ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui โทรศัพท์ chi awˬ hk'e โทรศัพท์ teˇ ceuˬ le le kaꞈ chi teˇ hkui ระบบล็อกหน้าจอ le. Neˇ ve โทรศัพท์ chi hoˆ a ve nyiˇ caˉ nyiˇ htehꞈ te ve cawˬ ve k'oˆ ve, shu maˇ yehˇ tcuh gaˇ law k'o tawˇ pa law k'o, shu teˇ g'aˇ ca hpaw yehˇ law k'o awˬ hk'e nawˬ a hkawnˍ maˇ piˇ k'o maˇ hpaw yehˇ g'a ve oˇ hk'e ve naˉ. Nawˬ a loꞈ la htaˇ kaꞈ k'o OTP oˇ ve nawˬ ve โทรศัพท์ hk'aw shoˍ laˬ sheˍ k'oˆ leh oˇ hk'e g'a te keu a ve le. Oˇ ve Facebook hpawˇ le, oˇ ve yawˇ รักษามาตรการความปลอดภัย k'oˆ ve le. โทรศัพท์ kaꞈ ngaˬ hui hk'a lehˬ รหัส g'a keu leh g'a lawˆ a ve naˉ le. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui hpu oˇ piˇ kaꞈ hk'a hpu hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ shu teˇ pawˆ tiˉ oˇ k'ai g'a ve le. Shu nyiˇ keu k'ai sheˍ la peuˬ la ve naˉ. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn tuˉ k'o chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le shaˍ ca hkaˇ bon a. Hk'e k'o na daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve maˇ k'oˆ le dawˇ hk'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve law k'o kaꞈ le, cuˇ liꞈ mehˆ nyiˇ ve bvuhꞈ nehˉ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ yoˬ le. Nyiˇ shehˆ g'aˇ hk'e le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le โทรศัพท์ te laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ liꞈ kaꞈ bvuhꞈ loꞈ la lawˬ le, g'aw g'aꞈ g'aw puiˉ le. Moˬ, moˬ sho-eˬ k'oˆ ve le, moˬ sho-eˬ. Oˇ hk'e te bvuhꞈ a lawˬ le hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. โทรศัพท์ te loꞈ la leh awˬ hk'e naꞈ uˉ te gaˇ ve maˇ k'oˆ, tawˇ shaˍ gaˇ ve maˇ k'oˆ le, โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ cawˇ shaˍ maˇ na hkaˇ boˉ k'oˍ hk'oˆ teh ve aꞈ te loꞈ la hpehꞈ aw le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ kaꞈ loꞈ la leh โทรศัพท์ te loꞈ la law k'o awˬ hk'e haꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, teˇ hkui law a laˇ mehˍ le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o co nyiˉ keu chehˇ naˍ le. Maˇ cawˬ law k'o awˬ hk'e teˇ hkui ngaˬ hui yaꞈ puiˉ awˬ hk'e teˇ hkui law laˇ shaˍ mehˍ le. Mehˆ hpfuhˇ kaꞈ naˆ tawˆ e hpehꞈ law le awˬ shiˍ hpaˇ kaꞈ. Hk'e k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo shaˍ ca hkaˇ bon kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ chehˇ law mehˍ le. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi kaꞈ hk'a gaˬ laˇ. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi le ngaˬ hui mawˇ la paˇ awˬ k'ai te leh le ngaˬ oˇ ve kanˉ hiˇ ve cawˬ leh la paˇ awˬ le la paˇ awˬ, ca vaꞈ la paˇ awˬ naˉ. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ k'ai cawˇ naˍ maˇ leh hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu k'ai cawˇ naˍ maˇ shuˍ. Shawˉ hpeuꞈ k'ai law k'o hk'e mvuhˇ yaꞈ k'aw hk'aˇ suh k'oˆ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai teˇ yoˬ le. Shawˉ hpeuꞈ k'ai k'o โรงแรม ca zuhꞈ k'o hpu baꞈ peuˬ teˇ naꞈ tu k'ai cawˇ hehˉ. Ngaˬ te tiˉ k'ai k'o hk'e chi hk'e k'ai leh naˉ, hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ le, ngaˬ yaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ suhˍ k'ai dawˇ ve naˉ, shaˍ ma na hkaˇ bon kaꞈ hk'e k'o, la paˇ awˬ mvuhˇ shawˉ hiˉ naˍ riˍ k'o mvuhˇ g'a gaˬ piˇ lawˬ tuˬ ve law le. Teˇ naꞈ g'a tawˆ e, ngaˇ naˍ riˍ g'a tawˆ e naˉ oˇ hk'e k'o. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ maˇ cawˬ law k'o le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ le. Chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le, maˇ mawˬ daꞈ peuˬ hto maˇ hto. Peuˬ hto maˇ mawˬ daꞈ ceˇ. Saˍ laꞈ teˇ ca awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ. 2656972 yoˬ le. Hk'e k'o maˇ cawˬ k'o ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ g'a jehˇ yoˬ le. Cawˬ k'o hk'aˬ htaˆ te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ-aw le, taˇ htaˇ k'o haꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Maˇ heˆ, yawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o kanˉ oˇ ve yawˇ tawˇ shaˍ gaˇ ve oˇ hk'e cawˬ le le. Hk'e k'o nawˬ teˇ pawˆ nawˬ te loꞈ la gaˇ law k'o le, maˇ k'oˆ le, น้องคริสตี้ le nawˬ te loꞈ la gaˇ k'o 0892656972 chi ve te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ ha lehˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'oˆ ma, ngaˬ liˇ ci miˬ maˇ te heꞈ shaˍ ca hkaˇ bon. Nawˬ liˇ ci cehˬ kaꞈ tcuhˇ yuˬ te laˇ mehˍ ngaˬ dawˇ cawˇ. Liˇ ci yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ g'a ca vuiˬ te heˉ le, a maˇ kaꞈ g'a vuiˬ teˇ teˇ te leh chi hk'awꞈ hk'a caweh tuꞈ hkanˍ jaˇ mehˍ le chi teˇ hkui. Hk'e k'o, Hk'e k'o le saˍ caˬ hkaˇ bon, nawˬ le taˍ nawˬ e hpawˇ ve saˍ laꞈ laˇ. Yoˬ, saˍ laꞈ, yoˬ, saˍ laꞈ lonˉ, saˍ laꞈ lonˉ a ma k'awꞈ naˉ, วิทยาวัฒน์, saˍ laꞈ lonˉ วิทยาวัฒน์ yawˇ liˇ ceh suhˍ hpu laˇ k'oˆ laˇ mawˬ. Piˇ a oˬ le, ngaˬ kaꞈ leh gaˇ leh naˉ. Taˍ nawˬ chaw kaꞈ, awˬ chaw laiˉ g'aˇ cawˬ ve le, saˍ laꞈ Fiˉ liˇ hui kaꞈ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ อาจารย์ วิทยาวัฒน์ hui, hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon g'a le nuˇ hpawˇ ve chaw kaꞈ, a suhˍ htaˇ yawˇ jaˇ kaꞈ โควิด hpehꞈ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ piˇ leh g'a ga taˇ laˇ ve cawˬ yoˬ le. โทรศัพท์ chi haꞈ piˇ shaˍ. Hk'aw teˇ hk'aˇ ve le naˍ, mehˍ shehˆ ve laˇ oˬ. Awˬ bon a mehˍ, awˬ bon a. A menˬ le, haꞈ yuˬ ve yoˬ le, bon naꞈ laˇ hkawˇ htaꞈ. A lo nawˬ kaꞈ bon awˬ naꞈ puiˉ jaˇ lo neˬ, saˍ laꞈ ma lonˉ leh naˍ. Hk'e le. Awˬ bon a mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ kaˇ ve yoˬ, nawˬ na chehˇ a ve kaꞈ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te loˍ laˇ law, awˬ bon jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te loˍ laˇ law, awˬ bon jaˇ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te loˍ laˇ law le. Teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ chi teˇ hk'e teˇ hk'e haꞈ piˇ shaˍ le. A sheh te loˍ la ve teˇ g'aˇ le, teˇ pawˆ k'awꞈ te loˍ la nyi mehˍ le. A sheh teˇ hk'e awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ te loˍ la chehˇ leh naˉ. Saˍ caˬ hkaˇ bon yawˇ laiˉ haˉ maˇ g'a leh laˬ leh Laˇ huˍ yaˇ nyi ma haˍ ve le aw le. A moˍ ve a. Maˇ moˍ k'o saˍ caˬ hkaˇ bon g'aˇ jeˇ a yoˬ. A k'awꞈ te loˍ la sheˍ le, teˇ g'aˇ a sheh teˇ hkui ve. Teˇ hkui law laˇ shaˍ. G'aˇ jeˇ a yoˬ le maˇ cawˬ k'o le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e awˬ g'aˇ tcuhˉ cawˬ la ve awˬ mehˆ k'o. Nyi te la ve nawˬ te la law. Oˇ, ngaˬ awˬ hkawˇ huˉ a ve law le maˇ kaˇ dawˇ leh a. Hello. Hello, caˬ hkaˇ bon, nawˬ naˆ tsuhˇ maˍ laˇ ve ngaˬ maˇ htaˇ daꞈ maˇ ve le. Hk'aˬ le. Hk'aˬ ve le. Caˬ hkaˇ bon oˇ ve. Oˇ YouTube paˇ mawˬ ve k'o le yaˇ. Yoˬ hehˉ a, yoˬ hehˉ a. Oˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ oˇ ve awˬ lawn le. Hk'aˬ teˇ maˍ laˇ le. Oˇ YouTube hk'aw te kaꞈ ve clip paˆ k'oˆ ve hehˉ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ teˇ haˉ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ, teˇ pawˆ clip k'awꞈ te keh leh k'awꞈ keu a laˇ e laˇ oˇ ve hk'a dehꞈ na g'a tuˬ. Teˇ pawˆ awˬ yanˇ cawˬ ngaˬ clip k'awꞈ te keu a laˇ le. OK, awˬ bon jaˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ le chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ le, saˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ g'aˇ jeˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ laˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la leh. Hello. Kaˇ leh naˍ. Hello, saˍ laꞈ-oˬ, na piˇ-oˬ mehˍ, chehˇ sha piˇ-oˬ mehˍ. Awˬ hoꞈ a nyi k'o juˇ tiˉ te a k'o ngaˬ teˇ teˇ nyi kaꞈ. Ngaˬ laˇ. Yaꞈ puiˉ chehˇ sha jaˇ ve mehˍ. Awˬ g'aˇ peu eˬ ve teˇ haˉ le le. Ponˬ laˬ htaˇ k'o awˬ g'aˇ peu eˬ ve, awˬ g'aˇ peu eˬ ve. Hk'aw nyi suhˉ. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'o chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ mehˍ. Awˬ bon suhˉ piˇ-oˬ. Kehˉ nawˬ ve laˇ, kehˉ nawˬ ve laˇ. Awˬ hkawˇ daꞈ dawˇ k'oˆ yoˬ. Cawˇ cawˇ ve yoˬ, cawˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Oˇ htoˇ. Awˬ bon g'a, awˬ bon g'a. Teˇ pawˆ teˇ pawˆ taˆ la leh awˬ teˇ poˍ ca caˇ la nawˬ te-a. Nawˬ hk'aˇ sheh hk'a lehˬ k'oˆ piˇ-a laˇ. G'aˆ teˇ hkeh g'a dawˆ caˍ laˇ mehˍ. Ponˬ law, shaˉ taˇ ponˬ leh naˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, teˇ g'aˇ teˇ comment le, โทรศัพท์ te loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ bon naꞈ laˇ ve maˇ k'oˆ, liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ bon naꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ zuhꞈ muiˉ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ha huˆ loˬ.